Ne, umanisam ka mo tamang kikita iti cellphone mo bakit? Anya day taya? Ah, nagsweldo ak ngamin iti kalman, lakay. Kat adamo ti kayat ko nga orderan iti Shopee a blouse. Ha? Sana balit a kwartak mo ti igatang ko. Kan may saan mo unay anangina ti blouse nga ibagbagak. Anya kalaki din na bakit? Awan mo ti bagbagak. Orderam latta ka day. Sa anak mo niya gungit no bilang lang. Ha? Nakunak day ta gapot at damit trabaho. Agorder ka mo't para iti bagay. Saan adag iti lang ubeng. Wan lakay. Kat saan mat akanayon? Sagpaminsan laang. Anya laki din! Ne, umanisam ka mo tamang kikita iti cellphone mo bakit? Anya day taya? Ah, nagsweldo ak ngamin iti kalman, lakay. Kat adamo ti kayat ko nga orderan iti Shopee a blouse. Ha? Sana balit a kwartak mo ti igatang ko. Kan may saan mo unay anangina ti blouse nga ibagbagak. Anya kalaki din na bakit? Awan mo ti bagbagak. Orderam latta ka day. Sa anak mo niya gungit no bilang lang. Ha? Nakunak day ta gapot at damit trabaho. Agorder ka mo't para iti bagay. Saan adag iti lang ubeng. Wan lakay. Kat saan mat akanayon? Sagpaminsan laang. Ni, parcel mat daytoy kumare. Akin ko kwa. Ah, ni Mariel man. Intulod ita ja rider. Kad pinayada kon tawan mo't ni Mariel nga minti tabalayda. Ha? Agorder sa di nabayadan? Baybayada na kiddi mare. Tunggal adda bak apa ka parcel na. Nasaya at ano kas na? Kahit anya kanungay dayto in-order na. Diyak man mo. Ngam panagkunag. Blouse na siguro dayta. Ha? Ha? Uman-order iti blouse? Kunamla no maibagay mo't kankwana? Anya? Uray order nga order iti agduduma a blouse. Iso matlat tatirupa na. Awan nagbaliw ni Mariel Lacta. What? Bagtit a talaga dayjay a babae. Adan samot tililing na ti salbag. Saan nga addan sa kumare? Talagang adda. Sa bagay, sipod pa kat kasjay ti ugali na. Amin a kaaruba na, katyaramidan na iti dakas nga istorya no adda ti apalan na. Katuan man, amin na makita na iti karuba na. Masapon nga damot yung kuwana. Unay matan ti kastang imbaganakan ka. Uray orderak nga order iti blouse, ngam awan lata ti nagbaliwan ti rupak. Kat isungay nga ta, adda ka di ti nagbaliwan ti rupa na. Adda Diyan kinapuskol ti sub-sub na. Kapwede kinachismosan na iti mano at tawen si ka. Ay na, nakunamon kumare. Amin matan kat pakibiyangan na. Uray parcel. An-anwak nga ta Ay, anya lakit din aya. Jakman amoy ti dayjay a babae. No apay mat nga ultimo parcel ko. Kat adalat ta ti ibagbagana. Jakmat an-anuan. Ay kat baybay amlata bakit? Awan siguro ti maramid na iti biyag na. Iso pakibiyangan na amin na makita na. Awan mat ti amok a basol ko kan kuana. Kasjay nga ro ti tao bakit? Uri awan basol mo, no gandat na lang ti mangdadael, kat aramidin na lata. Ay, sa bagay mat kit di Bay amlatan bakit? Mauman tulat ta ka day. Anya?
Aday order mo iti Shopee ko nam, Luisa. Adda lakay, nagorderak man mo't iti blouse ko. Sana bale, italaang. Ha? Mabayag tumanan no agorderak tumanan. No sumarunon tao, sapatos man mo't ti orderak. Tawan mo't tanda imbagam kanyak nga igatangan nak iti sapatos ko. Bartek mula ang samot day jay. Unay ka na ya. Ala, bayam tayo gatangan kanto. Ha? Saanan? Di ka man kari-akari tamarurudak laang. Di kinaado ting kareng. Uray may sa awan tinungpal mo. Salbag kit de. Anya? Adtoy ibatik kan ka day to'y duwagasot mare. Ha? Apa tayo ito mare? Amangan nga min, no maira na nga adda papanak inton bigat. Kat umaygi parcel ko. Pakibayad mo to Apo, anya ngay mo tinorder mo iti Shopee. Blouse mare. Abay, ni Mariel laang ayat ti makabaul agumatang. Ha? No makagatang da, makagatang akmag. Anya? Ngam at least kanya, tao mo na nga itad ko ti bayad. Saan akas kan kwa na, apabak up. Anya? Alain akon kumare. Si Kanton ti makaamo amang bayad, Umay kuntula alaanan no addan. Thank you. Ay, unay mo tantikas di nga ugali ni Luisa. Di na talagang maikat, di naman nagapal na. Ay, wala nga ron na. Amin na makita na iti karuba na. Kat masapol man yung tagang kwa na. Ay, naimbag ko mga road numang sapul mat iti trabaho na. Sana kasi amang namnamalang iti awat nila kay na. Wala nga ron. Nagsadot ng trabaho. Dila mabae, iti kasi nga aramid na. Nagsadot, ngam naglaing mat nga agpalastaw. Bagay, at iti sweldo kiti makalawas. Makamuka mo ito na mga budget kada kiti masapsapol dito'y balay. Ay nagyaman ak unay lakay. Awan bagas tayo bakit? Isukuman ti una magatangan. Anya lakit din lakay. Amugda kita saanin anasken nga ibagampay. Ha? Amangan no nalipatam ang nalaing da ito asawam. Saan anasken nga ibagbaga dagiti aramiden na. Nalaing nga road sana ya. Anya? Saan akasla kadagiti asawa ti kaaruba. Akasla saan dang agpampanunot. Ay, nagsasangan dagiti ko. Ngam immature dalatang agpanunot. Oh, si kamanan kumare. Sana all. Bagat lapag ti isem na. Aywan na ako, mare. Kasta talaga ti tao nga awan parikot na itibiyag. Kanayon nga agis-isam. Anya? Ay, sana all talaga. Imaya, tao may kumanan ibatikan ka day ti limagasot a kwarta. Ha? Pwede ta? Kat bayad ti parcel ko Take note. Limagasot day toy. Saan akas kin ni Luisa at 200 laang ti balor ti parcel na. Ngam siyak 500 ko naman. Anya lakit din aya. Una yan. Pakibayad mo to Umay kuntulat taalaan no addan. Blouse, lipstick, foundation, kan blush on day jay, kumare. Luisa, makadlawak man. Ha? Anya day talakay? Kaya ho awat ko laking katiswildo kiti na minsan nga daw.
Apay ka na ayon matan, anateng ken tuyo ti sidaan. Ha? Ken maysa, apay per kilo matan ti ginatang mo abagas. Apay asaan at 25 kilos, ket umdas mat no bilang di kwarta. Ay, kwala kay. Adda ngamin in-order ko iti Shopee. Iso ti daduma nang ibayadak iti kwarta nga inted mo kanya. Anya? Sana ba nila kay? Maudi day jayan nga order ko. Sa anak kun nga agur order. Anya? Ay, naimbag ka pa'y Luisa. Ada man ti baro akawus mo. Aywan anana, in-order ko man dahito iti Shopee. Kasta aya. Ay, umanorder ka iti kawus mo. Ngam di mo mo't maigatangan ti anak mo kan ti asawam. Anya? Kawamat. Kita man day takawus mo. Nagmayat. Ngam ti kawas di anak mo. Adabot taw na. Ay, di kalamasyan. Manakiblang ka mat abak-bakatan. Just kick it eh. Aniya? Ha? Di ta ka manlangan. Di ko namkit di. Di ka ngaming makagatang iti kawus mo. Iso akas ta kayong agsaw. Anya lakit din aya. Nagalas at talaga ti ugali day di abakat. Awan pa'y tinasaya at nga ibagana mo. Apay, Agasam, ultimo pa nagbado kat adda may bagbagana ti just ti abakat. ha? Ha? Masigurado, ano makita nak anaka lipstick ken naka makeup ad-adan nga ado ti sauna. Ay bakbaketan nga awan manaknakem na manakidang. Luisa, Bimakit lang nga awan pa'y nasaya at anay sawang na itipada na atao. Salbag kitay. Ay na, pasensya ka kuman, Dino. Nukas jeti na ibagak iti asawa mi di namin sana nagsabat kami. ha? Ay, uwan gayam na. Anya kami na yatin na ibagayo keng kuana. Tapay akas talaunay arurod na. Naku naklaang mat, anak ka pimpintas iti kawus na. Ngam di na kay pa'y maigatangan, nang runa iti anak yaw. Ha? Paspas ti panagsangpod iti order na iti online. Ngam pasigmat nga usar na laang. Naitang arud mo't lang ti parikot ko nana. Isulang ti pangip-ipanan na iti kwarta. Ayaw awat ko ken kuana. Ay na, bagam ti asawam. Sana dakas ti aggastos no sagpaminsan. Ngam no kas jay matan nga ununaan na dagiti once na ako nada. Ay sana, nang runa kat ada anak yaw arumbang kuma nga unaan na. Ay na po, nagmelmatan day ta kulay ti lipstick mo kumare. Aywan red na red ko naman. Sa dinong iti papanam, nakapalis ka matitikas taunay. Kat nakablas on ka pa eh. Imaya, tagtambayak man dito tersenam. Adda ngamin ti parcel kong urayak ka. Ay na, paspas ti parcel mo ah. Anya ngay manenday chay. As usual, lipstick manan kan adda in-order ko a makeup, eyeliner, kan sabon iti rupa. Hay, naimbang ka pa eh. Taura awan trabahom kat magagatang kalata iti pagpapintas mo. Ay, katwan na. Talaga akas ta tinasingpot na asawa na. Saan nakaskin ni Mariel? Anya? Unay mata ni Luisa. Apay akas na ti bagbagana. Kat saan kumat nga ikumkumpara ti bagik kan kwa na. Amo matanda ya babae.
Amin kat pagbalinan na nga isyu. Dila ta nga agyaman no makagatang iti kawas na. Kas kada pagpapintas na. Saan mat amasapol nga ikumpara na? Baya mo na. No iso ti pagragsakan na. Sa bagay matkit di ah. Ngam saan anasaya at dayjay nga aramidan na. Na para maglaunay. Naimbag ko mga rod. No maigatangan naman ti anak na. Kastamatan ti asawa na. Ha? Ngam saan mat, tausar na lang dagiti agsangpot a parcel na. Hay nako! Mala, bayamon mare. Saan man nga iso ti paka-stress, ha? Anya ka matal, Luisa. Nalabas mo tayo nga ramid mo. Ha? Apay lakay? Nakitak dagiti kargati Durabox, ijay silid. Agasam man, dagiti make-up kin lipstick nga order mo ito online. Ha? San ka mat? Amang opisina, tapno gumatang ka itinagado a pagpapintas mo. Anya? Apay, dagiti laang ayamang opisina ti mabalin nga ag-makeup ken ag-lipstick. Saan mat? Ngam nalabas kan. Isumatan ti pangipanam iti kwarta nga yaw awat ko ken ka. Ha? Agasam, tuyo ken kamatis akalayon ti ipasidam kanyak ken iti anak ta. Ngam dagiti lipstick mo, nginginaan. Salbag kiti ti kastol. Anya? Inaldawa ka mapampanaw agtrabaho di bangkag. Ngam igatgatang mula ang iti pagpapintas mo. Naimbag ko mamat, no may natulungan iti bangkag. Ngam saan may? Oh, itaman pa akas na tilangan. Kasla da parikot mo itaa. Nagapa kami ngamin kinilakay ko, kumare. Ha? Taapay. Nakita na ngamin dagiti ginatgatang ko a pagpapintas ijay ayan ti Durabox ko. Kasta una ya pungtot na. Anya? Apay ka no? Amumatan nilakay ko. Ah, siguro. Agong ungit mare. Gaputa unam agat gatangan dagiti pagpapintas mo. Ngem ti pangkusina yo. Ha? Kanayong kanungamin atuyo, ken kamatis ti paspasidam kadakwada itanakyo. Ngem dagiti lipstick, ken pagpapintas mo, ket agbalor ti 500 or more than. Si kakit dimot, kumare. Ay na, kumare, unaem ngamin dagiti pangkusina, sakbay dagiti pagpapintas mo. Tapno saan nga agong ungit nila kay mo akasta? Apengita ka lang. Nagapam. Ha? Rabin, gamdi ka pa'y nakaluto iti sidain. Ay, kulakay. Adala na panak. Iso anarabyanak. Ngam siya kung ti agluto iti pangrabi itayo. Tanan, nakaluto ako. Hingkay dya kusina tamangan kan. Nakan kami itanakta. Ha? Ibusam amin dyan luto kasi dahin. Naimas da dyan. Sigurado magustuam. Dinaw! Dinaw! Umay ka man dinaw! Paspasam! Oh, apa ya? Nagkunakan ka nga ipaburak mo dagiti make-up kas kada lipstick ka! Ha? Nagkunakan ka! Siya! Abay, ada reklamom. Nagawan mo't na panunot mo nga asawa? Amo mo't anangina ti pinanggatang ko kadagijay ngam napan mo mo't impaburak! Anya ka mo't-tan! Ha! Dagita ti pangiparam iti kwartang itid ko ka. Imbes nga igatang mo iti pangkusina, unaan di pagpapintas mo. Naimbag ko ma, no agda trabaho, ngam awan mo. Adda ka lang dito'y balay, ngam kakastangid din di kagatangam. Anya! Ala, kanam dagita yung paburak ko a pagpapintas mo. Tapnumap na ka, anya ka laki din ayan. Anya!
ginatgatang ko apang papintas ko. Ha? Anyat kahit mo asawan. Impaburag naman ta ni Tinanaw, ti salbag a lalaki. Awan panunot na. Anya! Ay naku, Mare. Ang mga si katawan panuno, nasan at asawa man niya? Ay, naku nam, idi kanyak, alasing panilakay mo. Ngam ibagaken ka, Mare. Amin na kinaanos sa asawa, kat adamot pagpatingkan na. San ngag nanayon dayta? Kumare. Ay, impaburak lang tay sunti pakanagan ka. Tay sumagamin tununaam. Saan mo't ati pang kusina ako na? Anya ngay itang kumare. Awanan, nagitingin lang ng make-up, kas kada lipstick mo, ngay paramag mo kada kami ken Mariel. Agbaliw kan kumare. Saan ngamin nga amin na banag ang makitam iti karubam, kat masampul mo't nga daging ka? Anya ngay ita, insabaw da. Andalagi din na yan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay na, talaga nagasat ni Layla iti asawa na. Apay ka di manang. Gaputaan ti ubraan na iyabalay na. Saan da paglaban, saan da paglutuan, kan saan da pa'y apaginawan. Anya? Wen minda, saan ka nung arod akayat ti asawa nang nagtrabaho, tapno saan ka nung amabanog. Iso ang nagasat, takas labyag ti rey nang arod ti biyag na. Dinagana sa tibiyag na no kasta. Anya nga rin nga aramidan na. Agbuya iti TV, mangan, maturog, ag cellphone. Kasta? Ay, naggasatan ngay no kasta. Ay nanako namon, iso nga ammom ka de. Lumuklok mag ita ni Layla, gaputa saan ang mabampannog. Ken, pumudpo daw, gaputa saan ang maininitan. Jay lamay may nga anak na, ti asikaswan na. Nasaya at gayam tibiyag na insan nyo alayla, iti sidong ti asawa na. Apay ka dinanang? Ay na, mangan, maturog, agbuya iti TV, kan ag cellphone lang kanaw, ti aramidan na, iti balay da. Anya? Wan, isutin baga ni Ikit yu amin da itay. Ay katsulti na ano kasta? Ay kudwan ah. Ay sana all, makasara ka kumamit iti kasya klase ti lalaki. Ay dorbab. Kasano nga dati mangayat kan kakat lalaki kamot lang. Ouch! Anay ko, nanang, anay ko. Nakaka-hurt naman yung sinabi mo, nay. Na Nay. Di man sang kay bagadayta. Kaputa, masaksakit anak. Uwing, lalaki at nanang. Ng babae, tirik na. Aniya? Ay, nanana. Kunak man nung kaslaray na tibiyag ti anak mo iti sidong tasawa na. Ha? Ngam salmit kanyam. Kaputa pinaawid, dagapitik kinasadot nga. Ay, jak amo Jak mat dinamdamag ngagpaiso, no apay anagawid itoy. Kan awan ti amok di tabiyag ti rey na adayta. Ay na, di mo manan ibaga nga awan ti imbagbagam nana. Kaputa isumat isang kay bagam kininanang ko. Anya? Kat isumat. Ay na, numaminsan nga mina na, di yulabsan tag istorya. Taama nga numabainan kayo laeng, kas kumaita. Alaman do, panawan ka dito yan. At dapay ngamin papana. Ay na, si ka talaga mando. Tilar aramidam. Apay ka di manin, madal. Apay atila ibagbagam kiniikit mo alinda. Ay sigurado. Kaguwa anak tumananday jay, kapuit inaramid mo. Ay na, husto lang, mada. Tapno saan nga aglablabas. Ay na,
Iti aming nga bagana, kasla 30% la ang tipod no. Ha? Nasakit tinakam ko iti dayjay amando, manong. Nalabas dayjay nga naramid na kanyak. Ininsulto nak iti kastaunay. Anya? Kinunanakit din, analabasak ka no nga gistorya. Ay, ngamin Linda. Ha? Ay na Linda, bumabakikan. Manay nayunan ti apom. Iso nga ikateman dahil kinalaing mo amang nayon iti istorya, way. Anya? Da kayo mat manong. Awan pa'y mati ko na nga isakit da. Apay ko mga isakit ka, kat naalas mo, daramid mo. Ay na, agyaman kakit diya, tanaano sakpay lang nga manong mo. Tano sa balay, ang mga nun natibabkan. Anya? Papanan nyo ka day, Nana Linda. Ijay man sentro, ando. Imbag ano saan nga agto daw. Wen nga rod. Sakat importante ti mapan ko gatangan ijay. Anya ka diti mapanyo gatangan, Nana. Mapanak man naggatang iti bagas. Anya? Kit adumot ti bagas ijay ko tayo. Nababapay ti presyo na. Wen ngam, ay na. Sa anak amang mangan itikas di a klase ti bagas. Agsakit ti tiyan ko ngamin. Pakaruan na ti ulcer ko. Ha? Ay, narigat ang agpaiso no kasta. Wen ando. Ken kaslaawan ngamin ti ramraman na bagas. Iso ajay nginginaan ti gatanga. Tasulit ti kwarta. Anya lakit din ni Manang Linda ya. Apay ka di manan minda. Imbaga nakit di kano kini ando asaan kano amang mangan itilalakaan a bagas. Gaputa kumaro kano ti ulcer na. Paka naman itirik, tamnog nakam. Anya? Dilakag bay na mga ibagbagay ti kasta. Ay na, lusyak ti mauawanan iti maisaang. Mabainak agsaw-saw. Day tangarod manong. Jak amo kini Manang Linda. Talaga ajak maawatan ti ugali na. Namintakal nga ulbod. Manong Duro. Rasayaan, Mike. Tayo may kalinda. Wen manong, umayak man bumulod iti bagas mo. Naibusgayam ti bagas mi, kat nakasira ti kuop tayo. Ingka mga lang itirik, kay isok ka nam. Ah, manong, Talaga, anamin takil ka nga ulburan niya. Apay, ngayon ka ibagbaga, di ka mangmangan iti bagas, akas iti lako iti koob. Idinto ta ijay ti paggatangam. ha, Baliwan man na itang ugalim si Kalinda. Apay, anya ti dakas na, lo indiritsom kiniando amapan kabimulod kiniminda. Di mo kumainbaga, amapan kaaggatang ijasinto tinginginahan na bagas, nyakan. ha, Linda, sadde nga mo nga ibagbaga as sumakit ti tiyan mo, lumangan ka iti lalakain na bagas. Tay sumatigang ka na. Tanumangag ko pa na ita, ay, jak ag pangado ang mangisulsul iti irik di tangiwa mo. ay, napalalo mo't ni Manong Duro. Kaslawan ti panangipatag na kanyak akabsat na. Abay ka di Manang. Ay, sa bagay, sipod idi kat adayo tirik na na kanyak. Si kalaang ti kayat na. Abay ngamin aya. Kasano, kat kunanakit di at pakanin na kano iti irik. Ay na, kasano ngamin adi makaungot ni Manong. Kat imbagbagam kano adi ka mangan itilalakaan a bagas. Idinto ta iso matikat gatangan yung matlaang. Auntie, nagapit ka din Manong Julius kan andoy timulad da? One, idi namin san alawas. Ah, nasaya to kasta. Kat manungay ti piningay na ando. Ay kat dakkel iso nga rod ti kadakkelan iti bingay na. Kat manung aron. 40 mil nga rod mando. Iso adakkel at talaga ti kwarta na. Ay nga, dakkel nga rat ati kwartanan no kasta. Ay katwa na. Ngam, puno ka ti dayta. Ah? Amangan mo nukon ko namlaang auntie. Ay naman do, nagdamag ka pa'y lang arod, no di ka mo mamati. Gaputaan mo kung ti ugali yun, auntie. Amangan no sinubrahan nyo man ang timpagayo. Anya laki din!
no mabalin lang ko ma. No mabalin lang ko ma. Ayat mo sa man, Rodel. Mabalila ko bakit? Tengo na tata. No mabalin lang ko mga isublit na palabas. Sana ni bagat ko tinasawa. Anya? Wan, tata. Nilabli lang ko mga Sino na ita alablay? text ko man na, ta. Ay, ko na yun na nilabli. Kita, mari, nakmanakas tamat ipalagayan na kanya. Di palagayan kami nilabli ka, pulos. Ajak narik na itasawa ka. Iso na lang da, sa ngamin nga amo nilabli nga dasawa. Tiya muna ka barwak pa. Anya ka din dahil sa kay pagpagam. Bapag naman bagbagak tata. Kamay sa, no, mapalila ko mga kasawa lang ni Tidwa 1 3, 1 4 5, ay, namin. Yan. Nanya lagi din na. Ay, nagkadubot din nga. Ewan, may isa lang di rason, ita tata. Gwapo kami. Suluray, at nasawa. Adulat naman mailaw-lawan. Anya? Apay nga ita ka lang. Unay kan bakit? Sumungsungalak pa lang, nga makasta ka man. Paggabwak ay asabalin no saan nga iti trabaho. Ay kat nasaya at kadi, no pudno day ta nga imbagam. Anya? Sumungsungad ka pay lang. Mangangot kon anagapu ka manon iti ayan dagiti babaem. Ay salbag kite. Anya ka din deta nga ibagbagam Maria. Di ka man aging dadamag, Rudel. Ang mga nuad-adda pa ay marurudak dun ka. Ala? Amo Roday, saan mo't gagatap ni bakit mo akasta? Nawa na talaga ti aramidang masana na saya. Ha? Amom nga may nagiti asawa babae. Naglukloko ti asawa lalaki. Marik na na magkag. Ha? Apay, asino man ang titiks mo itaya? Ni tata mo, awam mo. Oh, sa lapat siya. Apay, insina mo ni Lablay. Anya? Apa nga mo iti may papanggang ko na tata? Kinunay bagam kanya kini na minsan na naginom tayo dyan tersina ni Bayang. Sana ya? Anya? Nabartag ka kami ni Day. Iso asaan mo amalagay pa na ibagam kanya? Ay ayaten na kadiwan mo sa anan. Ang mga nuaddan sa balim. Siga kay di mo. Iti ka ano man. Saan ang mapasamak na ita? Sapay lang kumatakas na. Nga makadlawak lang amin. Apay atunggal update na kat masapul nga iti saan ang matatao a lugar. Apay, madanagan ka kadi. Nga amangan nod na makakita ka data kasta kadi. Kwa. Saan mo takas ta? Kaya ko lang amin ano agdikta. Kat iti nauli mo. Diyak kaya tinaringgol. Okay. Isungawan tarong mga pagdaragam labli. Sikalaan ti babae ti biyag ko. Agyaman nakarod no kasta, Rodel. Amo mare, napansin ko man ti pa nagpupos nila kay mo iti Facebook. Ha? Apay, Mari? Kas lang amin, abaro nagpupos. Kan maysa, at dapay nadlaw ko maysa. At damin ti maysa, babae akalayon nga comment iti post na. Ha?
Kita namin I thought something fishy. Anya? Ngamin, saan man nga comment yung babae, tikas jay, no friends na lang itasawa. Anya? Kita, mare, ang mga nagdamanin aramida ni Rodel at di mo amo. Asino ni Lovely? Ah, Sumungbat ka. Asino ni Lovely, kunak? lovely. Jam amok Friend ko rin jay. Apa Friend? Wano? Friend with benefits. Anya ka di manundag iti nga ibagbagam. Tapno mo man niya. Inistok ko di babae. At dapat impose na idi last week a picture yu adwa. Nag-sweet kayo pa eh. Anya? Ay na, Rodel. No di mo pa isardangan na itang aramid mo, talaga nga idarom kayo iti babaem. Anya? Saan ka nga niya di ta marurudakon? Nasaya at mantay manugot ka ang makipagkita kanyak ita, Rodel. Ha? Apay adi mo sungsungbatan dagiti awag ko kan ka. Siguro, addan sa bali a babae itibiyag mo anya. Anya ka din dito nga ibagbagam. Agpudno ka. Anya kumatipod no, kat awan mat adalaga tar aramidag asan sayaat. Siguradon laang. Maamwak laang nga dar aramidam ajak magustuhan. Masiguradok adi mo magustuhan no siyak ti makaungat ko naktuman. Anya? Amangan ket di mat numalaksid kanya. Ket adapay ti sabali a babae itibiyag mo. Siga kitiman. Siga laing Daniela. Promise. Agyaman akunay no kasta. Sapay la ko ma, tapod na dagiti ibang bagang. Wan, anya ka lagi dinaya. Saan ko mga ilibak nga dadag iti babae naglabas iti biyag ko? Naglabas sa'yo nagiyay. Kahit ko asawin, tinapatag ita ka, sika. Iso sapay la ko ma, tasang ka nga panunot iti anya la dita, ha? Hello? Talaga ka di nga awanan ti planom a makisinarak kanyak ha, Rodel. Ha? Wano, pudno ti madamdamag ko nga dababaim. Anya ka din dito nga ibagbagam? Mapanagnagak laang a pudno ti mangmangag ko. Kas iti ka na ngayon ko nga ibagakan ka. Saan mo a magustuhan no siyak ti makapungtot ko naktuman. Anya? Unay matanday ta kinababaero. Saan kamat ngagbalin akas na no awan sa bali a babae itibiyag mo? Anday ta ka man ako na akong gat. Di ko nang kitdi. Pudno ti bagbaga. Ha? Agsagana ka, Rodel. Agsagana ka! Naimbag man, na panunot mo pa'y tinagawid, Rodel ng marami. Anya ka matan bakit? Sumungsungat ako lang. Kasta ti pasungat mo kanya. Ha? Kat apa ay makapungtot ka? Pudno mo tibagbagak sana ya. Anya? Naimbag man, pinalubusan na ka di babae nga agawid ka dito'y balay. Naimbag ta saan na ka nga ipagkod akas lang nga aso. Anya? Ala, aramidam ti kay kayat mo. Agbabae ka iti uray mano. Ngam da ito iti tandaan na ma. Addan tukad-tukad na amin nga aramidam.
lawak man kumare. Ha? Kaslasan mo na matatao nila kay mo dito pala iyo. Urawan trabaho na. Kasano nga min ang matatao diti balay? Kat uray laag susukot, ti babae na. Anya? Wan, mare. Jak pa'y napanaknakan. Nga mariknak at talaga nga adda babae na. Saan lang amay sa? Aduda. Oh my gosh! Iso ang makamumutan iti biyag na. Anya daytoy ang nakapastil dito'y igin. Picture mat ni Rodel. In loving memory, kunana. Fly high, kunana pa'y. Oh, nakasaritag lang ni Rodel ito'y. Ngam, apay akas to'y matang. Pudno nga ta daytoy. Hello? Umay ka dito'y sentro, itamat laang. Paspasam! Ha? Tapay. Nagsarita tayo lang. Apa ka ni? At dalas ka nga makitam. Anya? Umay ka, pangaasim. Tapno amuam no asino ti aking aramid iti daytoy. O sige, umayang kitamat lang. I-text mo no sa dino abandataan mo. Bye! Anya? Ay. Sino nga tatakin aramin dito dito? Apay nga damatan tila dawak dito. Kan in loving memory. Kan fly high tinakasura. Ay. Diyan ka mo ka, Rodel. Panag ko na, adda pamilyam. Ang mga no ti asawam ti aking aramid iti daytoy. Ha? Masigurado ka nila blitakin arami dito ito. Oh, apay anagulimat ka. Anyat pampanunutam. Ha? Sapay saan lang ang amay sa daytoy nga impaskil dati ti kaaduan kita tao. Ado pa iti nga to. Ah. Iti baba. Amin na pagnaan kita tao. Kat adda nakapaskil a picture mo. Oh, naimatan na sino takin arami dito ito eh. Mamwak lang. Marit na ako, Rodel. Siguro, babae ti aking aramid iti daytoy. Siguro, napasaktam launay tirik nana. Isuan na aramid na ken katikastoy, anya. Saan mo, Daniela? Awan babaya, liluk-lukok. Mamati ka kumaha. Kumare! Oh, apay kumare. Kaslada ipadamag mo, taka sa tilangam. Ay na kumare. Jay picture nila kay mo. Pagpispistahan tayo di sentro. Ha? Anyat ka na asawan? Ato nga minti nakapaskila picture ni Rodel Jay. Sakit, in loving memory ta nakasurat. Can fly high ko na napay. Hay! Kunak milaki din no natayan ti babayero nga sa awam. Anya? Umay ka kumare. Mapantay di sentro tapno makitam di bagbagay. O sige, mabait lang kumare ha. Agpalo sa klaang. Anya ita? Daita, ti maganab mo iti kinababaerong. Ha? Anya nga ita? Impaskil dalaro ti rupam iti kalduan ti tattao. Nakababain ka launay, Rodel. Gapulahang iti babae, mapaspasamak kan ka ti kastoy. Ay. Siguro, linuklukom di babae, iso nga naaramid na kan ka ti kasjay. Ngamin, awan mo ti sabali ang mga aramid kan ka, no saan laang anag iti nagbalin a babae. Maria, awan babae kunakmat niyan. Aglibak ka pa ilang. Agdadata lang arudan. Dagita ti paglaingam kunak manan.
Anya? Dayta, gapo iti kinababaerom. Ti panagkuna ti daduma at tao na taykan. Gapo iti ladawam anak kapaskil. Ay da, nakababay mo tayo na nga naramid na king ka, Rodel. Wan nga ro tata. Nga mamok. Nilabli ta akin aramin iti da jay. Ha? Wan tata. Isulang matamok nga dagura na kanya. Unay kan. Kunam ngamin ini aliklikam. Liniklikam nga agpaisaw. Ngam sino katamlagmag. Ha? Ay, nuapay mga may anaasem ka iti babae. Hanya nga ita. Gapo iti gura na king ka iti panagluklukom. Ipaskil na pa yan anatay kan. Wan nga ro tata. Iso apang-asim ko ba, tagbalbaliw kan, Rodel. No di mo sardangan dahi tangaramin baw, hamangan no makatumpong ka pa iti na uyaw, ngam iti dayjay alablay. Wan tata. Huwag kawan ninton ko, adan tumanan ti baro ababay, nga ibagam achiks baw. Hanya laki din aya, Rodel. Ay ko. Apa nga tinumpanak mo tin? Awanan ka mat itibain anya. Ha? Unay matan a kinaulbod mo. Gapo iti nakitak a picture mo ijay sentro. Nagdamag-damag at damat gayam asawam. Ah, Manluloko ka, Rodel. Kunaklakit din no napudno ka kanyak. Ngam saan matgayam. anya? Kanamwak matang. Asaan lagayam asyak ti babae alinuklukom. Salbag ka. Anya? Ti matgayam imo na a babaem ti akin aramid iti dayjay. Ha? Gapo iti gura na ken ka. Isuan ang ipaskil iti rupam. Kan adda pa'y nakasurat nga in loving memory can fly high. Ay na, saan ka kadi asunggan iti kastang inaramid na ken ka? Ah, Si bibiyang kapay laang. Ngam ipaspaskil danday tarupam anatay gapo iti kinababaerom. ala. Gusto ko man din yan. Pakawan na ko man Pakawan ng tarupam. Ah. Ti asawam, ti pagkidawam iti pamakawan. Gapo iti nalabas ang panang luklukom ken kuana. Maawatam. Ah. Ha? Di ka nagpakpakita pa'y kanya. Baka pakawanan na ko ma. Ne, nakaskas daaw man dayta apa nagkid daw mo iti pamakawan. Apay, nakaamiris kan. Anya ka langit ni Naya bakit? Agkid-kid dawak lang arutan iti pamakawan ngayon ka. Ngam kastamanan timbangam. Mas daawak lang tasigod mat kat saan mo nga aramidan dagita. Naka-Ameris akong bakit. Nakababain man nga ibaga. Ngam isutipon no. Ikari kag balbaliw akaon. Anya? Ay na, Rodel aya. Di pa nagbalbaliw. Saan nga ibagbaga? No di kat aramidan. Maawatam. Ha? Kan, saan lang nga siyak ti pagkidawam iti pamakawan. Kasaritam ni Labli. Tapno saan ako marupay ti gura na kan ka. Gapo iti panagululbod mo kan kwa na. Dayta, ti maalam iti kinababaerom. Salbag ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.